Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Baadiŋolu, baadiŋ Gambiyankoolu, APRC diŋolu, bankoo diŋ kendoolu, ŋa ali kontoŋ. Alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin. Ŋa ali kontoŋ, ŋa ali tentu, ŋa ali jayi. A fele muta naŋ kotenke n niŋ ali kacaa, ali niŋ ali baadimmaa le mu, Jammeh Jiilankoo Jatoo. Bii sibiti luŋo, muta naŋ kotenke n niŋ ali kacaa. Alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin. July karoo, a tili 17. Talaŋ 3 tambita miniti 14. A ka muta, miniti 20 doroŋ ne tuta puru ŋa duŋ talaŋ 4 subaa kono. Ŋa ali kontoŋ, ŋa ali tentu, ŋa ali jayi. Ali niŋ ali baadimmaa le mu, Jiilankoo Jatoo. Alhamdulillah, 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 alhamdulillah. Baadiŋolu, faamoo keta. Buloo mutata baake. Bari m be lamoyiroo la, ŋa n tuloo loo, m be moolu moyi kaŋ, kumakaŋolu be moyi kaŋ, kuwolu be fo la. Bari Allah subhanahu wa taala ye miŋ loŋ. Allah subhanahu wa taala ye miŋ loŋ, wo dammaa kaaɲanta. Baadiŋ Gambiyankoolu, ŋa kuma kiliŋ ne fo ali ye, m be tu la ɲiŋ kumoo le seyiŋ kaŋ naŋ. N dunta forum doo le kono, i ka a fo a ye, "Let's talk about politics." Ŋa a fo jee, ŋa a footi ka fo jee kotenke. I ye moo dundi naŋ kamma forumoo kono, miŋ ye a loŋ ko, itolu jikita ko a ye londoo le soto Alkuraanoo la fannaa la. Bari i ye a loŋ naafikoo niŋ a dunta naŋ, haasidoo niŋ a kidita naŋ rek, i ka a loŋ ne ko ɲiŋ mu haasidoo le ti. Because mankutoo miŋ ka tara haasidoo la, a buka tara moo la society kono. Especially niŋ Ala ye i kanta. Wo le ye a tinna kiilaa ɲiimaa alayhi salatu wassalam ko, misilimoolu si kandoo duwaa baake, ŋa kanda, n si wo duwaa baake. Baadiŋolu, ali lamoyi n dulaa la. A bee te tembe noo la, diŋolu bee te tembe. Futuu baaroo le maŋ ciliyaa ilalla. Muna kumoo maŋ baŋ? N ko a ye muna kumoo maŋ baŋ? Baadiŋolu, Yaya Celendoo ɲanta baŋ na Gambiya le. Niŋ ali ko Ala ye kayiroo dii n na Gambiya, Yaya Celendoo ye baŋ. Ali lamoyi jaŋ na kotenke. I ka i dakandi, i ye a buuɲaa, i ye a batu, niŋ a ye meŋ fo i ye a bee kuliyaa. Niŋ a ye meŋ dii i la kaŋ, niŋ dalasi kodoo le mu, i si sabari wo kaŋ. Kana juta a la feŋ feŋ na, a ye meŋ dii i la wo, i si sabari wo kaŋ. A bee ka ke i la tuma meŋ na musoo, wo tumoo le mu i la sabaroo tuma ti. Soloo mu kee ti, niŋ a musu sonta, a si diŋo wuluu jata kaŋ kati la. Niŋ diŋo dadaata a musoo to, ɲiŋ maanaa tiɲaata a musoo le ka fo. Wo le la niŋ diŋo ye baara betoo ke, baara meŋ ye moolu bee ɲaabo. Moolu bee ka kuma kiliŋ ne fo a ma, i ka a fo ɲiŋ ne baa futuuta. Moolu bee ka kuma kiliŋ ne fo a ma, i ka a fo ɲiŋ ne baa futuuta. Muna moolu bee ka kuma kiliŋ ne fo a ma? Muna moolu bee ka kuma kiliŋ? Aha. Baadiŋolu, ɲiŋ mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko duniyaa miŋ jeteŋ. Kawandilaalu, suukuulaalu bee ka kuma kiliŋo le seyiŋ kaŋ, i ka kuu kiliŋ ne seyiŋ kaŋ, ɲinnu nene te feŋ fo la miŋ ye a loŋ ko. Wallahi lazim. Muk. I maŋ kiliŋyaa. Ɲiŋ mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko i ka a seyiŋ kaŋ, seyiŋ kaŋ ne. A ka muta le niŋ alimaamoo be looriŋ mimbaroo kaŋ a be kutuboo la. A si mankutoo doolu fo naŋ fo i ka a miira, i ye a miira kunuŋ imam maŋ naa dendi teŋ na suwo kono. A tara imam be siiriŋ a yaa. Gambiyankoolu, haasidiyaa ye baŋ, Yaya Celendoo ye baŋ, ŋa muru naŋ ŋa ke kiliŋ ti. Hey, ali wuli ye a fo bula. Billahi wallahi tallahi, wuliyaa miŋ fota Gambiya, a ye a tinna le labaŋ halakoo be Gambiya kaŋ. Ali ye wuliyaa fo le, ali ye wuliyaa fo, ali ye wuliyaa fo, ali ye wuliyaa fo labaŋo, halakoo jiita Gambiya bankoo kaŋ. I ka wuliyaa fo moo ye, i ka a fo miŋ ye, a tara fo a faŋo ye a loŋ ko kaari wo mu wuloo le ti. Ali ye wuliyaa jelu le fo Gambiya, miŋ ye a loŋ ko ali ko ali ka Yaya le too tiɲaa, atolu ye beteyaa, i ye Ala la keeroo je le. Atolu be ɲiŋ bee ke la waatoo miŋ na, ali ɲinata le ko Ala wo bi jee le, bii ye a loŋ ko wo le daalita joŋolu bee la. Hey! I lamoyi jaŋ na, ali i lamoyi jaŋ na. Saba ka moolu bendi, naani jaŋo ka moolu waali. Kini kandi, mooni kandi, jii kandoo ka moolu bendi, kumakaŋ kandoo ka moolu waali. Ali la kumakaŋolu kandita de. Ali la 2016 ka naa fo saayiŋ, ali la kumakaŋolu bee le kandita. Kuma ti jee miŋ ye a loŋ ko a loota, moo si a fo ko ɲiŋ wo mu alifaa kumoolu ti. A bee mu dindiŋ kuma le ti. Kuma kenseŋo. Be pare hani fo bii haasidiyaa be faariŋ sondomoo kono. Miŋ be bankoo kaŋ, jumaa le ɲaa maŋ a je bii? Jumaa le ɲaa maŋ a je miŋ be bankoo kaŋ? Bari ɲiŋ bee te fo la, haasidiyaalu be sisoo kono. Billahi, wallahi, tallahi, nallahi, m be kali la, m be subaa le waliŋ kaŋ. M be kali la Ala la, m be subaa le waliŋ kaŋ. Gambiyankoolu, n ka kumoo fo ali ye ne, niŋ ŋa miŋ wo miŋ fo ali ye, a mee wo mee, ali faŋolu le ka muru, ali ko, i ye ɲiŋ fo jaŋ ne, diyaamulaalu ye a fo jaŋ ne. N ko ali ye, niŋ Yaya maŋ naa, m be labaŋ na kidoo le sika la ɲoo kamma Gambiya. Astagfirullah faŋo ti jee. Astagfirullah faŋo ti jee. A maŋ ke komi n na ŋaniyoo mu wo le ti. I ye a loŋ duniyaa, Kiilaa ko banku kanoo be liimaaniyaa foloo le kono. Banku kanoo, a be liimaaniyaa foloo le kono. Nte mu Gambiyankoo le ti, moo te nte bondi noo la jee. M buka a duwaa ɲiŋ bankoo ye duŋ maasiboo kono. Bari miŋ ka naa, billahi ŋa a loŋ ne miŋ ka naa, niŋ m maŋ feere ke a la, maasiboo be ke la. Anduŋ feere te jee. Feeroo mu kuu kiliŋ ne ti, wo le ɲiŋ ti ko, ŋa miŋ haasidiyaa ŋa a bondi jaŋ, Ala le be a la keloo ke kaŋ a ye. Anduŋ joŋo niŋ Ala duŋ buka kele noo. Ali ŋa taa a nooma ŋa a murundi naŋ. Ali ŋa taa ŋa a murundi naŋ, a ye naa sii, a ye n na bankoo muta. N niŋ a ye continue. N ko ali ye ko diinoo miŋ faŋo jete, ntolu mu Joolaa, Mandinka, Fula, Kasinka, Seereere, bii bee ka a fo le la ilaha illallah Muhammadan Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ŋa a miira ali ka ɲiŋ ne fo. Fo Kiilaa duŋ mu Suruwaa le ti? Kiilaa mu Kasinka le ti? Kiilaa mu Joolaa le ti baŋ? Fo Kiilaa mu Mandinkoo le ti? Bari ali haasidiyaa bondi ali sisoo kono, Kiilaa mu Araaboo le ti. Bari a ye siloo miŋ samba naŋ, ali ye a loŋ ne ko tooɲaa le be wo to, wo le ye a tinna haasidiyaa te ke noo la wo to. Ali haasidiyaa bula. Mansakeeyaa fanaŋ be tara la wo le ɲaama, m bee be soŋ na le kiliŋ ne ye m mara. Niŋ mararoo be ke la, m be soŋ na moolu la miŋ be m mara la. Let's talk about politics. I ye naafikoo miŋ dundi naŋ puru a ka nte le challenge. A ko Yaya ye moo miŋ faa. A ye Araabu, a dunta naŋ, a ye Araabu kaŋo faa, faa. Seedeŋ duuriyaa mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko moo si a hakiloo tu jee. Gambiya duŋ, 2016 ka naa fo 2022, jamaa baa be jani la seedeŋ duuriyaa le kamma. Billahi wallahi tallahi, seedeŋ duuriyaa le be a tinna la moo jamaa ye jani. I ye ali landi kuu la, ali ye a muta ko a keta ali ɲaa la le, a keta jumaa le ɲaa la? A keta jumaa le ɲaa la? Nte jaakalita le, muŋ ne keta Gambiyankoolu la? Muŋ ne be keeriŋ, because kuu le be keeriŋ Gambiya. Je, Yaya, ali ko wo le maŋ beteyaa, a ye a koo dii, bankoo be ɲaadii bii? Bari moo te wo fo la de. Wo le ye a tinna n ko ali ye ko haasidiyaalu le be sisoo kono. Yaya miŋ ye a dookuu ntolu ye, a beteyaata. Yaya miŋ ye a dookuu moo bee, hani itolu faŋo la, hani Adama Barrow faŋo ye a loŋ ne ko Yaya la mansakundaa le kendeyaata n taa ti. Ousainou Darboe ye a loŋ ne ko Yaya jamaanoo le beteyaata m be jamaani miŋ to bii. Fo a faŋo ye a fo a bee de, a la diyaamu ɲaato. Bari wo bee lonta, hani fo bii, ɲoo keloo be keeriŋ, Yaya keloo be keeriŋ. M maŋ taa kuma moyi, fo n ka konkotoo kumoo moyi. Duu saanoo kontoŋolu bota naŋ Guinée Bissau, Aminta Cabral keloo le ye ali sii jaŋ. I be i dee la le i tenkuŋ. Gambiyankoolu ɲaadaa buka ke komiŋ kankuraŋo. Gambiyankoolu nuŋo buka ke komiŋ police footaŋo. Ntolu ka nuŋo miŋ soto, a nuŋo ka kaaɲaŋ ne, a buka ke ɲiŋ nuŋ fulee baa ti. Gambiyankoo faŋo buka ke komiŋ kaafiri jimbaŋo. Gambiyankoo faŋo buka ke teŋ. Gambiyankoo kuŋo buka kuntu pat ko si mansa siiraŋo. Hey, i ka kumakaŋo miŋ fo, a lamoyi kuu baŋ. Adama Barrow, wo le ye Banjulu dookuu. Muŋ ne koyita ite la wo to? Adama jumaa le ye Banjulu dookuu? Wo muŋ tumaa le naata fo a ye Banjulu dookuu? A la patiyo faŋo kono maŋ tenkuŋ noo. Patiyo faŋo kono, NPP. A maŋ tenkuŋ noo. Adama le Banjul dookuu la. A be a dookuu la naa muŋ ne la? Haa? A be a dookuu la muŋ ne la? Bari nte buka i blame because minnu mu Guinea Bissau, nte a nuŋ na faŋ. Ali keebaalu ɲininkaa. Niŋ i be tuloo tabi la nuŋ jee, waati tambita i ka i maabo le, because niŋ i ye tuloo tabi i ka i faa le, i ka a fo le niŋ tubaaboolu le be noo la. A loŋ bee be lombaliyaa le kono. Saanoo kontoŋolu naata jaŋ waati jumaa le? Niŋ ali maŋ i deyi. Niŋ i maŋ i deyi. Niŋ i maŋ i deyi. Hey. Ɲiŋ bankoo, tooɲaa loŋ, siyolu bee le benta jaŋ. Bari kontoŋolu doolu bi jaŋ. Ali tenkuŋ. Hey, ali tenkuŋ. Ɲiŋ bankoo taarikoo, janniŋ ntolu be finti la ka diyaamu, a be n buloo le kono de. Niŋ kuu mu ŋa a tanka le, ŋa a ke n kuŋo kono, ŋa a soroŋ kac. Hey, hey, ali tenkuŋ. Gambiyankoolu, ali ŋa n hakiloo, ali ŋa n kuŋolu yele, ŋa n fo ɲoo haasidiyaa la. M bee ŋa sii ŋa a juubee ko n na bankoo le be tiɲaa kaŋ. Atolu miŋ be haasidiyaa la bii, siniŋ saama ali be ke la bankoo alifaalu ti le. Fo a be tara la Banta le, fo a be tara la jaŋ ne. Bari bee soŋ ɲiŋ na ko, niŋ ntolu bee deteta ɲoo la ŋa bankoo dookuu, dookuu ɲaa la miŋ ye a loŋ ko a be kendeyaa la, a ye lookuu, despite the fact m maŋ a juubee jumaa le ɲaatonkayaa, donc a maarii be a kaŋ ntelu ye ne. Ali ŋa bankoo, ali ŋa ŋaniyolu ke ɲoo kaŋ ŋa bankoo dookuu. I be a je la siniŋ saama niŋ ntolu la dimbaayaalu naata, i si a loŋ ko baaba ɲolu ye a dookuu ntolu ye ne. Bari niŋ ntolu diŋolu naata, i si n bula nuŋ na le neŋ, because faalu maakata. Ɲiŋ ɲoo haasidiyaa ka time le delay. Haasidiyaa ka bankoo arrière kooma le. Haasidiyaa ka a tinna le ali la kuwo ka tara ɲoo kono. Haasidiyaa ka a je, a ka a tinna le misilimoo ɲaa be tooɲaa kaŋ i te a fo noo la. Anduŋ niŋ miŋ naa faata ite taa aljanna. Last time n ka diyaamu forumoo kono, doo ka a fo ko haa, ka Yaya Jammeh bondi, wo te haasidiyaa. Niŋ a maŋ ke haasidiyaa ti, muŋ ne mu? Fo atolu ye a miira ko ali ka diyaamu toolelu le. Ali dammaalu si ɲoo ne, ali taa ali la musoolu neenee ali la buŋolu kono, ali te ntolu neenee noo la. Yaya Jammeh bondoo mu haasidiyaa le ti. N be ye wo soso, i maŋ tooɲaa fo. Fo moo ye wo soso nte ɲaa la, i ye a juubee n be miŋ fo le. Yaya Jammeh bondita jaŋ haasidiyaa le la. Kabiriŋ a bota jaŋ haasidiyaa kumoolu lelu fintita. Fo wolu lelu maŋ fo jaŋ? Niŋ Yaya bota jaŋ bii, niŋ Adama jiita, moo wo moo loota i ka a fo a ye ko fuloo loŋ a be taa Fuuta le, haasidiyaa le ye Adama bondi. I ye n na kumoo moyi le. Yaya jiita jaŋ, kuma ɲaadii lelu fota? Yaya la boo jaŋ, kuma ɲaadii lelu fota? Hey. Hey. Ali be diyaamu la, ali la musoolu le, ali ye wolu neenee, ali ye rap, i ye tenkuŋ buŋ kono. Bari i ɲoŋ kee kanaŋo, i ɲoŋ kurtutiyo, i ɲoŋ mukallafoo, i ko i be wo neenee la Banta, wo si ke noo? Ka moolu fenke, haa, haasidiyaa nteŋ, i ye a loŋ Gambiya fenke na jana. Ali daa diyaata ɲaa wo ɲaa, ali niŋ moolu lelu be siiriŋ minnu daa diyaata ali ti. Ali kuŋolu kendeyaata ɲaa wo ɲaa, ntolu ka n kuŋo hijaama le. Ali hijaama loŋ ne. Nduŋ to keebaalu ka a fo le binaloo. Ntolu ka n kuŋo hijaama le, niŋ i ka binoo loo i kuŋo to, i hakiloo ka tu diyaariŋ ne doroŋ. Anduŋ ka kuu lelu ke miŋ ye a loŋ ko hakili diyaa be tara la kuŋ kono le waati wo waati. Atolu si naa ali ntolu rap. Miŋ ke naa jawuyaata a bee ti, minnu taata taama dulaa, wolu ye a miira i ye a bee le loŋ. A jamaa baa be wo le ɲaama. Ka taa taamoo la doroŋ, ali ye a miira ko ali ye a bee le loŋ. Because last time ŋa a fo forumoo kono n ko, Yaya be muru la naŋ, a be mara la. Doo be, ite be siiriŋ Tubaabuduu, i ka a fo Yaya muru naŋ, wo le Gambia tumbu, ite be Tubaabuduu. Ali la ɲiŋ nuŋ to kumoo, ali la ɲiŋ ɲoo neenee kumoo, wo le ka n jaakali. Yaya be muru la naŋ janniŋ a ye naa sii, moo te hani feɲe kiliŋ te haaɲi la, feɲe wo feŋo te haaɲi la ka wuli ka bankoo bula. Feɲe wo se ŋaaji fo labaŋo, i ye a miira ko i ka fiiloo, i ka kuraŋ fiiloo le ŋaaji. Puru Yaya Jammeh, fo jumaa le maŋ a loŋ? Ali ka wuraa kooma le. Ɲooloŋ kundaa kontoŋ ɲininkaari te jee. Ntolu ŋa ɲoo loŋ ne, miŋ mu miŋ ti ŋa wo loŋ. Wallahi al-azim, miŋ mu miŋ ti, billahi wallahi tallahi, Gambia ŋa ɲoo loŋ. Ali be wuri kenseŋolu la rek. Yaya be naa la le a ye sii hani tiyoo te tee la. Niŋ wo bayita m bee ŋa sii ŋa a juubee. Mais ite a fo la i ye a miira m be darama la, m be politikoo la, m be taaliŋ taaliŋol. A be muru la naŋ ne a ye naa sii. Ŋa a juubee saayiŋ muŋ ne be ke la. 1994 a keta jaŋ ne, kabiriŋ a siita le muŋ ne fo? A bota daameŋ a muru la wo le to, a ye taa sii jee, a ye taa a ye jenkoolu mara. Kumoolu bee le fota. Bari sanji 22 a ye wo le mara. Anduŋ mansakee kumoo, moo si hakiloo tu jee. Maa Adama Barrow ɲoolu siifaa, wo te mansakee ti. Wo mu karafa moolu ti. I ye a karafa le. Mansakee ka naa niŋ bundaa la, bari niŋ i ka saawu niŋ palanteeroo rek, i ye mansakeeyaa sabotee le. I ye n na kumoo moyi. Bari President Jammeh ye kuma kiliŋ fo jaŋ, a ye a tu jaŋ. Billahi wallahi tallahi, ntolu ŋa a loŋ ne ko niŋ Yaya Jammeh bota naŋ atolu le kono, ali be a wuliyandi la. Adama Barrow, ali ka bula miŋ na bii, ali ka a neŋ ko ali ye wo le ke m bemba Adama ti. Kabiriŋ ali ye Adama Barrow m bemba Adama yandi, Yaya Jammeh duŋ miŋ ye a loŋ ko niŋ a ye miŋ fo n ka wo le ti. Yaya Jammeh duŋ miŋ ye a loŋ ko a ye bankoo ke, jumaa le be loo la i ko Yaya maŋ ɲiŋ bankoo kanu? Wo naafikoo podita naŋ jaŋ ne ko Yaya ye moo miŋ faa, a ye jumaa le faa ite ɲaa la? Bari billahi, wuliyaa siifaa fota Gambia is too much. Wuliyaa jamaa le fota Gambia. Bari nak, ɲiŋ be sondomoolu le kono. N be kuma kiliŋ fo la ali ye, ɲiŋ bankoo dooyaa baata wo ye ne. A dooyaa baata wo ye ne. Kuwolu be ɲoo sisoo kono ɲaamiŋ. Because doo be diyaamu kaŋ, a ka n na kendiŋo doo jaabi forumoo kono, i ka a fo a ye Akuntu, Kanilai. A ko a ye Akuntu, ntolu le siyaata. Billahi ali maŋ siyaa. N kalita Rasulullah, ali maŋ siyaa. Ali maŋ siyaa. 2016, a bee le feeɲita. Doolu podita naŋ i ko i ka celebration, i faamaalu ye i kumandi, hey, Tenku, ntolu mu ɲiŋ ne ti. 2016 a feeɲita le. I ye a loŋ atolu maŋ a loŋ what was going on. Bari ntolu ŋa a loŋ ne what was going on. Anduŋ nak, ali si ali hakkiloo tu. Kuwolu miŋ ye a loŋ ko i tambita. Preparationolu minnu keta 2016 kamma, atolu le be wuri kaŋ. Bari minnu ye a loŋ, wolu ye a loŋ ne duŋ i be deeriŋ. Hani fo bii wo kiliŋo le be mutariŋ moolu bulu. Atolu le be wuri kaŋ de, bari lonnaalu wolu ye a loŋ ne i be deeriŋ. Anduŋ, atolu wurita ɲaa wo ɲaa, ali pareeta ɲaa wo ɲaa, pareelaalu wolu be pareeriŋ ne i be deeriŋ a kaŋ. Bari niŋ seetaanoo ye ali marsa, fo atolu ye wo try. Wo si diyaa n ye de. Nte faŋo miŋ ka diyaamu ali ye, wo si diyaa n ye de. A si diyaa n ye baake. Jande to miŋ moo bee la kayiroo ti, tenkuŋo ye ke doroŋ ŋa kayiroo duwaa ɲoo ye. Duniyaa, n be duniyaa tiloo le to miŋ ye a loŋ ko moo wo moo ka a juubee le miŋ ye ite nafaa. Bari kana bankoo sika i ye a arrière-ndi kooma, because kaari miŋ bi jee n maŋ lafi a la. Wo a bota nasiyoŋo miŋ bala n maŋ lafi a la. I ye n na kumoo moyi. Bii miŋ be keeriŋ Gambia bankoo kaŋ, jumaa le be a fo la ko moolu maŋ nimisa Yaya la boo la Gambia? Jumaa le be loo la i ko Yaya la boo Gambia, a maŋ Gambiyankoolu nimisa? Ile, joŋ ne be loo la i ye wo fo niŋ i maŋ ke haasidoo ti? Jahannama diŋo le be wo fo la. Moo wo moo loota i ko Yaya la boo Gambia 2016, Yaya la koodiyo Gambia ka naa 2022, moolu maŋ nimisa, jumaa le be wo fo la? Ali faŋolu la kenoolu, i ka bankudiŋ doolu fesiyandi ali faŋolu ti Gambia. Woto saayiŋ niŋ atolu ko Yaya la boo Gambia wo le beteyaata, atolu la bankudiŋyaa ɲanta kisikisi la le. Atolu la bankudiŋyaa ɲanta kisikisi la le. Wo koolaa ali la hadamayaa fanaŋ ɲanta kisikisi la le. Ali hakkiloo le ɲanta paasuwaari la le ŋa a juubee. Because hakkiloo doo bi jee a jarita le i ye a kisikisi, i ye a kusonsoŋ, i ye a busuluŋ basilaŋ, i ye a kono juubee. Miiraɲaa doo bi jee wo dayifuta baake, miiroo doolu bi jee wolu lanfuta. Yaya la boo Gambia, niŋ a maŋ miŋ nimisa Gambia, billahi wallahi tallahi nallahi. Ee Ala. Ɲiŋ bee mu muŋ ne ti? Ka bula wandi diŋ kiliŋo nooma ka a kele, ka a kele, ka a kele. Ala duŋ ko, ate le ka a la mansa tomboŋ. A ko, niŋ a ye mansa tomboŋ, a ye a dii ali la, miŋ fesiyaata ali la jamaanoo kaŋ, ali ko ali maŋ lafi a la, ali ye a haasidiyaa ka a kele. I ye haasidiyaa je le a naata ɲaamiŋ. A ko ali ye a haasidiyaa ka a kele, a ko ate Allahu subhanahu wa taala ka a la wo mansa sika le a ye a jenkendi kuuke. Niŋ a ye a sindi a ye kayiroo dii a la, bayiri duniyaa niyolu bee sulata kayiroo la. A ko a si kayiroo dii a la, a ye tara siiriŋ, a be a la kayiroo kono. Wo le ye a tinna ali be fiti fiti la le. Ali ye fiti fiti. Ali ye ali la dooliŋolu fayi. Ali la haasidiyaa dooliŋolu fayi. Ɲaa wo ɲaa dooliŋ te Yaya maa la. N ko ali ye Yaya mu joŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko Ala faŋo le ye a daa a pareeta a bala. Nte de Yaya hani a maŋ ke nuŋ n na nasiyoŋo ti, hani a maŋ ke Joolaa nasiyoŋo ti, a mu nasiyoŋ wo nasiyoŋ ti, n si tuuboo seyi. N si soŋ a ma. Because Ala ye a dii a la le. Bari Ala ko niŋ a ye ɲiŋ mansakee bondi, a ye a sindi a si kayiroo dii a la, duniyaa niyo bee sulata kayiroo la. A ko a si mansa dii a la miŋ be ali jihadi la, a ye ali toora. Bii niŋ miŋ na musu fintita, fitiroo be banta, fitiroo ye a tara banta. Niŋ a taamata, fitiroo ye a tara banta, i kijoo si fara. Niŋ m maŋ i diŋo je fitiroo niŋ saafoo teema, a jarita le i ye a busa kamfaa kamma, because muŋ a ye i kijoo le fara. Bii, moo la feŋ teŋ feŋ ti, moo la feŋ teŋ a la feŋ ti. Ɲiŋ bankoo naafuloo faŋo, bankudiŋolu faŋolu la naafuloo maŋ tara tankariŋ. Bii, i ka a je bankudiŋo niŋ foreigner ye taa police, i ye tooɲaa sika. Walla bankudiŋo niŋ foreigner ye duŋ ɲoo la land kuwo la de, i ye tooɲaa sika, i ko foreigner le taa mu, because muŋ na a ye dukoo duŋ duuma. Gambiyankoolu, jika be keeriŋ ɲiŋ bankoo kaŋ a noota de. Jikoo be keeriŋ ɲiŋ bankoo kaŋ meŋ noota. Jika jawu baa le be ɲiŋ bankoo kaŋ. Jika kuruŋ baa le be ɲiŋ bankoo kaŋ. Bari nak, ali ŋa taa de. Ɲiŋ bee mu muŋ ne ti? Yaya fo n si a kelendi, Yaya teŋ, Yaya teŋ, Yaya teŋ, Yaya teŋ. N duusaanoo ɲolu doolu, nte buka wolu danku, wolu be dépense ɲinoolu la. Wolu mu dépense ɲinilaalu le ti, ali kana wolu danku. Mandinkoolu duŋ ko kuma kuntaŋo jaabiraŋo mu dewo le ti. I daa bee bo a la kuwo to. Nte minnu ka a fo ko haa, Yaya te haaɲi la naa jaŋ, atolu maŋ a loŋ, ali maŋ ali fooro kumoolu loŋ. Ali maŋ a loŋ fo ali ka miŋ fo. Ali naa bolo woloo busa, ali konoo faata, ali maŋ ali keeɲaa loŋ. Yaya be naa la a la sii ŋa a juubee. 1994 a keta jaŋ ne, wo kumakaŋ siifaa kiliŋolu le ka fo. I ye a loŋ Mandinkoolu ko manoo joo kontoŋo mu a nootoolu ti. Wo kumakaŋ kiliŋolu le ka fo. Wo le ye a tinna niŋ a fota a buka nte jaakali. Haa, niŋ a fota a buka n jaakali. Wo bota jee, n maŋ naa feŋ doo moyi. I ko Yankuba Baji, aniŋ moo doolu, niŋ moo doolu, niŋ moo doolu, i ye wolu sentence to death. Jee, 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 sentence to death. Yaya le ka moolu sentence to death ko, ŋa a miira ali ye wo le fo. Ali la kumakaŋolu kanta, fo sene saama ali si alijanna soto. Gambiyankoolu, ali la kumoolu kanta, fo sene saama ali ye alijannaalu soto. Gambiyankoolu, ali la kumoolu kanta, fo n si alifaa kendoolu soto ɲiŋ bankoo kaŋ. Niŋ wo nte naafiki siifaa be soto la ɲiŋ bankoo, i be naafiki muluŋ jawu baalu le je la, because a ke muluŋ jawu baalu le be a mansakundaa kono. I be ɲiŋ moo manee baalu le je la de, ɲiŋ paari ɲaadaa manee baa kataŋolu minnu ka i booraalu londi, booraalu lonsoŋ, lonsoŋ ko lonso keebaa. Ali tooɲaa fo, ali ye ali ŋaniyoolu kuu. Ŋa a miira atolu ko Yaya le ka moolu faa. So, saayiŋ ɲiŋ death siifaa, Yankuba Baji ɲolu la ɲiŋ death, wo mu death siifaa ɲaadii le ti? Atolu le ka loo jee, ali ka campaign ko death sentence ɲanta bondi la le. Yala atolu be paree, ali be faniyaa baa le fo kaŋ moolu ye teŋ de. Gambiyankoolu wolu ye a miira ali be tooɲaa le la ko haa, i ye i kiitindi, luwaa ɲanta i faa la le. Ali taa wo fo ali la musoolu ye ali la buŋolu kono. Gonte ka wo le fo moolu ye. Niŋ i ye a fo jeŋ ko, hey, i ye taa wo fo i la musoolu ye i la buŋolu kono. Ali ka wolu le neenee noo. Because niŋ ali ye laahidi, m be kodoo dii la i ye, i maŋ soso, walla m be kodoo dii la i ye ɲiŋ ke. Niŋ a maŋ a je tili fula, i ye a ɲininkaa le, i ye a rap rek, a ye laa tenkuŋ teyi. Banku dookuwo niŋ ɲoo neenee buka taa. Banku dookuwo niŋ ŋaniya seneyaa kiliŋ, fulanjaŋo tooɲaa fo i la maramoolu ye. Niŋ i lafita i meŋ mararoo, tooɲaa fo i ye, tiliŋ. Niŋ a maŋ koyi, a fo i ye a maŋ koyi, i ye ite le tambindi. Niŋ a koyita, a koyi, a fo i ye ko fer. Ali i foɲo ɲiŋ wuliyaa politikoo la, ali be moolu faa la. Ali be jamaanoo moolu faa la. Wuliyaa duŋ miŋ je teŋ, ate kuuraŋ maaloo mu, niŋ a dunta moolu sondomoo kono, moolu buka a bula noo. Kiilaa ye a ɲininkaa feŋ jamaa la, a ko a maŋ beteyaa. A ko haa, ali si a ke noo, bari a maŋ beteyaa. A maŋ beteyaa. A maŋ beteyaa. Niŋ i ye a ɲininkaa miŋ na, a ko ali kana a ke, a maŋ beteyaa. Bari kabiriŋ i ye a ɲininkaa fo misilimoo si faniyaa fo, a ko haraama, a maŋ beteyaa. Ali kana a fo fereŋ. A ye faniyaa jawuyandi, jawuyandi ɲaa la miŋ garawuta. Gambiyankoolu ye wo taa, i ye a ke baluuraŋo ti. Muŋ ne ye a tinna halakoo te jii la n kaŋ? Atolu ko ali be jikiriŋ muŋ ne la? Ali be laariŋ muŋ ne la miŋ niŋ Ala maŋ kiliŋ? Muŋ ne mu ali la problemoolu ti? Atolu laata muŋ ne la miŋ niŋ Ala maŋ kiliŋ? Gambiyankoolu, ali laata muŋ ne la miŋ niŋ Ala maŋ kiliŋ? Buka nte jaakalita. Ali ka maa ko ali maŋ ke misilimoolu ti. Ali la ɲiŋ daajika siifaa ti, hani miŋ lafita ka tuubi ka naa Isilaamoo kono, a buka haaɲi. Because i ye daajikoo miŋ je, misilimoolu faŋolu ka maa ɲaamiŋ. I ko i mu misilimoolu le ti. Bari nak, ŋa ɲiŋ fo ali ye waati jaŋ na, n ko ali ye jimini wulilaalu le siyaata practice. Bari misilimoo maŋ siyaa de. Misilimoo, a maŋ siyaa. Kiilaa duŋ ye mankutoolu fo le, a ye i bee bondi ɲoo to, a taata. Bayitulaahi kuma kiliŋ fo Laata la, hani Kiilaa le naata n si a soosoo. Hani Kiilaa le jiita, wallaahi n si a soosoo. Gambiya ŋa moo doolu je jaŋ, wolu kaŋolu jaata ɲaamiŋ. I kaŋolu jaata be pare i maŋ fatiyaa. Nte Alla le n jaahali nak. Hey, niŋ ɲiŋ keta teŋ, n be a ke la teŋ ne, ali maŋ fatiyaa. Niŋ a ko paraŋ, moo bee ye koo dii. Baadiŋolu, ŋa ali tentu, ŋa ali jayi. N naata le rek ka ali kontoŋ ka a fo ali ye ko assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ali niŋ ali baadiŋ maa le mu, Jammeh Jilanko Jato.